Para aquellas personas que me siguen hace bastante tiempo y han visto la evolución del canal, recordarán también que en un momento me quedé sin luz. Sí, me quedé sin luz LED y empecé a usar un velador. Hoy les traigo un video nuevo en el cual les voy a mostrar un pequeño cambio que hice para mejorar la calidad de los videos. Así que buenos días, buenas tardes y muy buenas noches, perritos malvados. Espero que se encuentren súper bien. Desde su canal de reta favorito los saludo una vez más, el Indigente 666. Y hoy les voy a traer un unboxing y la instalación y prueba de un tirón, directamente de un tirón, así que va a tener casi cero edición, de unas tiras de LED para mejorar la calidad de imagen de mis directos y videos de YouTube. Así que lo que vamos a hacer es lo siguiente. Primero los quiero introducir en la situación. Lo que sucedió es esto. Hace un tiempo yo tenía un aro de LED que les voy a pasar a mostrar. De hecho voy a hacer un plano automáticamente moviendo la cámara. En ningún momento voy a tratar de hacer la menor cantidad de cortes posibles. Voy a agarrar la cámara, sí, la cámara que está acá, tuki, y les voy a mostrar. Hola, ¿cómo andan? ¿Todo bien? Bueno, les voy a mostrar el aro de LED. Sí, el aro de LED. El aro de LED que está ahí. Bueno, ese aro de LED tenía un transformador. Ese transformador se cagó quemando. Literalmente sí, se cagó quemando ese aro de LED. Entonces empecé a usar lo que les voy a mostrar en este momento. Sí, algo que saco de la pieza y le vuelvo a llevar todos los días. Todos los días, ya cansa. ¿Qué es esto? Seguramente se va a exponer un poco la imagen, pero un velador. Sí, lo ven ahí con el Ayuwoki y el Among Us. Sí, ven el Among Us y el avión del barrendo rojo, pero este velador, no puede ser, no puedo andar así, no puede ser, muchos días así. Así que, ¿qué hice yo? Ni más ni menos que lo siguiente. Voy a agarrar, voy a acomodar la cámara acá de vuelta y les voy a pasar a mostrar lo que me compré. Me lo compré y le voy a dejar el enlace. Son todos los productos más o menos iguales, quiero aclarar, pero me compré estas en particular y voy a dejar el enlace en la descripción. Así que lo que vamos a hacer ahora, yo voy a acomodar un poquito la cámara, voy a ir jugando, después voy a poner un plano de la instalación y por último lo vamos a encender. Viene en este packaging, obviamente viene una bolsa de Mercado Libre que no voy a poner porque tiene mi dirección, un QR y toda la bola, pero además viene acompañada por esta notita que la voy a leer porque es muy importante que la lean, gente. Yo soy técnico en electrónica, aunque hace mucho que no ejerza, y obviamente sé cómo cuidar cosas electrónicas. Ustedes han visto videos míos donde cambio la pasta térmica, explico algunas cositas de hardware y demás, pero no está de más leerlo. Dice: aclaración importante, al momento de unir la caja blanca con la tira, que la caja blanca es el receptor que está acá, que lo pueden apreciar, ¿sí? Con el cual vamos a comandar todo el juego de luces, deben coincidir los colores de los cables. Obviamente tiene una polaridad, no se van a quemar, si lo invertís se pueden llegar a quemar. Usualmente no pasa, pero lo importante es que traten de respetarlo de buenas y primeras, así se evitan un dolor de cabeza, porque después andar a reclamarle a Mercado Libre y explicar que lo pusiste bien o mal, ¿no? Esta tira cuenta con muchos LEDs, es un producto sensible, por eso recomendamos tener mucho cuidado al momento de la instalación y no doblar la tira en ángulos de 90 grados, y eso es verdad, son pistas de cobre y aparte que no es el material más, digamos, potente del mundo, no es el material de la mejor calidad. Recuerden que vale menos de 3 lucas, así que es muy probable que sea muy frágil, por eso hay que tratar de hacerle curvas, ¿sí? No hacerlo de 90 grados, pues se puede llegar a quebrar, ya que esto puede llegar a romper un LED y afectar su buen funcionamiento. Exactamente, las soldaduras suelen ser muy endebles, entonces se pueden llegar a despegar y te vas a quedar sin LED, incluso te puede cortar la continuidad y apagarte todo el resto de la tira de LED. Bien, y afectar su buen funcionamiento. Agradecemos su comprensión. Saludos, en este caso, Bodeltec, la compañía, ¿sí? Así que bueno, vamos a arrancar con el unboxing. Lo que voy a hacer es acomodar la cámara. Tuki, vamos a ver si puedo hacer un planito ahí, aunque se vea medio pedorro. Muy bien, vamos a cambiar un poquito la iluminación. Lo que voy a hacer es suprimirlo un poquito. Igual esto ya ahora se va a cambiar. ¿Por qué va a cambiar? Porque cuando le saque el plástico se le va a ir este brillo pedorro que tiene acá. Acá tengo unos alicates, ¿sí? Acá está mi teclado y mi mouse gamer, pues LED, y va a haber todo LED a partir de ahora. Y vamos a retirarlo con mucho cuidado, ¿vale? Y de paso esto me sirve como prueba, porque si explota en vivo, ¿sí? Si explota en vivo, por lo menos tengo la prueba para Mercado Libre, que tengo un video grabando donde estoy haciendo un unboxing de primera y no es que estoy haciendo ninguna cagada. Así que lo que vamos a hacer es unboxearlo bien. Vamos a sacar estos también de acá. Vamos a hacerlo todo así con mucha paciencia, sí, con mucha paciencia. Tuki, perfecto. Acá tenemos dos más de las grampitas estas de los clips. Así lo sacamos bien. Bueno, este se me rompió. Vamos con esta. Ahí está. Y este lo sacamos así con mucha facilidad. Listo. Ahora tiramos un poquito. Ahí salió.
listo, y empezamos a retirar el resto, lo cual es muy sencillo, muy sencillo. Sacamos así, sacamos así hasta de acuya. Obviamente después capaz que le voy a hacer un par de movidas a la cámara para que nada, resumir un poquito lo que está pasando, pero capaz que no, depende de qué tan rápido haga el video. Me llevamos 5 minutitos de grabación y estaría bueno tratar de hacerlo en vivo, reitero, para que ustedes puedan ver todo el proceso, porque lo que voy a hacer ahora es conectarlo y explicarles cómo funciona todo esto. Muy bien, vamos a arrancar. Vamos a retirar todos los elementos. Es muy liviano, ya quiero aclarar, es muy liviano. O sea, a ver, son LED, es un transformador, tampoco es magia. Después acá tiene algunas ligeras instrucciones en distintos idiomas, son datos técnicos nada más. Alimentación de 12 volt, 3 amperes, ¿sí? Unidad de corte 5 centímetros. Sí, 5 centímetros, o sea, tiene unidades de 5 centímetros de corte. O sea, acá 5 centímetros entiendo que puedes cortar. Bueno, nada más. Un montón de datos técnicos que obviamente después ustedes lo van a poder ver en el enlace. Así que esto lo vamos a retirar por aquí, lo vamos a dejar y vamos a traer la tira LED, que la pueden ver acá, muy bonita ella. Acá están, ¿sí? Quiero mostrarles algo porque esto es muy importante, muy importante. Fíjense que tiene dos segmentos, ¿sí? Viene con pegamento también, ustedes lo pueden adherir a superficies, pero esto viene con dos segmentos. Esto es muy importante tenerlo en cuenta, porque ustedes pueden extender, ¿sí? Porque estas fichas son iguales, pero son una continuidad, esto es una continuidad, entonces ustedes pueden extender la longitud de la tira LED y alimentarla con el mismo transformador a través de este receptor también, porque esto además esta cajita cuenta con un receptor. Este receptor es el que nos va a permitir comandar las funciones a través del control remoto para poder elegir el color, encendido, apagado, intensidad. Fíjense que acá ya tiene los presets, ¿sí? También tienen efecto estroboscópico, efecto flash, efecto de desvanecimiento, efecto de suavidad, encendido, apagado, aumento del brillo y disminución del brillo. Después, una vez que esté instalado, vamos a poner la cámara de vuelta en modo selfie, vamos a apagar el velador y vamos a agarrar y vamos a ver cómo se ve, si es que no explota, lógicamente. Así que bien, vamos a hacer esto. Ya tenemos esto por aquí y dejó muy en claro el instructivo que hay que hacer coincidir las marcas. ¿Qué marcas dirán ustedes? Fíjense, esto no sé si ustedes lo llegan a apreciar con la escasa iluminación que hay. A ver si se llega a ver. Van a ver en este lugar acá una flechita, ¿sí? Ven que la calidad no es la mejor por el tema de la iluminación del velador, pero acá hay una flechita. Y esta flechita también está acá. Vamos a tratar de iluminarlo bien, que se vea lo más claro posible. A ver si se llega a ver. Tuki, estoy jugando con la luz. Bueno, ahí está la flechita, ¿ven? ¿La ven? La flechita está de este lado. Ahí está, ¿ven esa marquita? Entonces esa marquita tiene que coincidir con la otra marquita. Acá están. Vamos a ver si se llega a ver bien. Acá están las dos marquitas. Acá un poquito vamos a jugar. Se ve como el orto. Bueno, no importa. Están acá. Acá hay una, acá hay la otra. Entonces, ¿qué hacen? Lo enchufan. Lo voy a tratar de juntar. Hay que hacerlo con mucho cuidado, esto con mucho amor. Recuerden que estas son cosas muy delicadas. Entonces hay que empujarlo con mucha precaución. Y ahí vamos a tratar de que se vea. Y si no, voy a traer un poquito mejor la luz para acá, para que se aprecie mejor en lo posible. Bien, vamos a tratar de traer la luz un poquito más para acá. Ahí está, ahí pueden ver las marcas. ¿Ven? ¿Ven que están las dos marquitas? Justo cerca de mi pulgar. Hay dos marquitas que coinciden. Listo, eso significa que aparte ustedes pueden ver que los colores de los cables coinciden. Negro con negro, azul con azul. ¿Ven que están los colores coincidentes? Ven que se ve claramente que los colores coinciden perfectamente. Así que vamos a volver a poner el velador por aquí. Bien, vamos a volver a poner el velador por aquí. Voy a traer esto para acá, voy a acomodar a mogos porque lo he tirado al carajo. Y bien, ahora lo que vamos a hacer es lo siguiente. Vamos a agarrar el transformador, vamos a sacarle el precinto. Vamos, 9 minutos de video al momento, pero bueno, vale la pena, yo creo que vale la pena hacer esto, porque aparte es una linda experiencia, porque es algo que quiero compartir con ustedes, para que de esa manera también podamos ver digamos en directo, ¿no? En directo una cosa que para mí es muy importante para el canal. Y después la tira de LED la vamos a tener que instalar, vamos a rebuscárnosla para agarrar y bueno, ver cómo quedaría. Yo lo que voy a hacer ahora es agarrar y primero y principal voy a conectar esto aquí, ¿sí? Y después debajo vamos a buscar el toma. Vamos a buscar un toma que está acá abajo. No creo que necesiten un instructivo para enchufar un toma corrientes. No, ya sería una exageración. Pero abajo hay una zapatilla y también hay un estabilizador. Así que lo voy a enchufar ahí. Lo vamos a encender. Y después voy a hacer seguramente un corte donde lo voy a estar instalando. Y vemos el resultado final con la cámara en modo selfie. Así que voy a bajar por acá. Lo voy a enchufar todo esto en vivo y en directo. Esperemos no lamentar una explosión. Muy bien, miren qué bonito.
Miren, qué bonito. ¡Ay, qué preciosidad! Esto va a ser una locura, men. Bueno, acá retiramos el plástico. Esto tiene un plástico protector que aísla la batería, que usa una pila. Vamos a ver qué tipo de pila usa. Que son las típicas pilas, seguramente 2030, 2050, alguna de estas. A ver, vamos a ver. Sacamos la trabita, esto es tipo una bandejita, ¿sí? Bueno, no, es una pila mucho más chica, de hecho, para mi sorpresa. Una 1220 de 3 voltios, muy bien. La vamos a colocar aquí, nuevamente, tuki, y vamos a ver si funciona. Entonces acá tenemos el comando y le vamos a dar al off. A ver, tuki, apaga, bien. On, enciende. Y ahí podemos ir cambiando a, por ejemplo, azul. Podemos cambiar a amarillo, perdón, verde, amarillo. Bueno, yo soy daltónico, así que perdónenme, gente, si a veces me la mando. Después tenemos rojo. Esto va a ser hermoso porque vamos a poder también jugar con distintas gamas de colores que va a ir combinando el RGB. Es muy sutil acá porque está muy sobreexpuesta la imagen, pero no importa. Y lo que vamos a hacer con esto, para nuestra alegría, va a ser poder ambientar muchísimo mejor los directos. La volvemos a encender y acá van a ver que incluso yo lo que puedo hacer es disminuir la intensidad o aumentarla, lo cual es una belleza. Vamos a apagar nuevamente y ahora sí, vamos a hacer la instalación para ver cómo queda en casita. Ahí los directos, apagamos la luz del velador y ahí vemos qué onda. Ya hemos realizado la instalación, obviamente ustedes lo pudieron ver. Yo lo que hice ahora fue ponerlas de una forma muy rudimentaria, después vamos a ver cómo lo cableamos, pero lo importante era ver que funcionara. Así que lo que vamos a hacer es agarrar, hacerle un plano general para que puedan apreciar. Lo que hice fue rodearlas alrededor del mueble, después las voy a estirar un poquito mejor, las voy a centrar un poquito mejor. El control quedó del lado de abajo de la mesa para que pueda estar más accesible y de esa manera yo pueda comandar los distintos tipos de colores. Vamos a apagarla primero. Vamos a apagarla, ahí la apagamos, ¿sí? Vamos a agarrar y vamos a ver si hay alguna diferencia o no. Voy a apagar el velador, este velador noble, porque no puedo quejarme de él porque me ha acompañado de, sí, larguísimas noches para, bueno, zafarla debido a lo que me pasó. Así que lo que vamos a hacer es apagarlo, darle un merecido descanso y ponerlo en el lugar que le corresponde, que es la habitación. Y vamos a pasar a ver la magia, a ver qué tal. Obviamente no va a ser la mejor calidad, recuerden que vale menos de 3 lucas, pero bueno, por lo menos vamos a tener un poquito mejor de iluminación, Tuki, pero qué bonito, señoras y señores. Se ha armado el boliche en casa. Ahora, por ejemplo, podemos jugar. ¿Queremos chilear? Tenemos luz azul. Tenemos momentos de alegría y tenemos una luz verde. Vamos a jugar terror. Wow, man, tenemos una tonalidad roja sinestra. Así que bueno, espero que les haya gustado esta review. Los invito, por supuesto, si les gusta este contenido, a suscribirse y tocar la campanita. Recuerden que este es un canal de gaming y jugamos mucho terror, así que este LED rojo se le va a sacar todo el jugo posible. Y ahora sí, me despido, les mando un gran abrazo, espero que les haya gustado. Les dejo el enlace, como les dije, en la descripción, en un comentario fijado. Y recuerden apoyar muchísimo el canal con un likeazo, un comentario, una suscripción. Se los quiero un montón, gracias por estar siempre. Espero ir mejorando de a poquito el setup para que de esa manera pueda tener mucha mejor calidad tanto en los videos como en lo que tiene que ver con los directos. Y desde acá los saludo al Inigente 666 con este color rojo bien bloody, y nos vemos muy pero muy pronto. Bye bye.